egameni likaYesu ndibulise kwisifundisi sonke sikhona egameni likaJesu. Ndibulise komama befundisi, ndibulise komama, ndibulise osisi uSunday School, ndibulise worshiping team egameni likaYesu waseNazaretha. Ndingumazizi osindisiweyo, ndamamkela kuYesu nami ngelinye ilanga egameni likaYesu waseNazaretha. Ilizwi lethu swalifumana kwincwadi kaLuke chapter 23 verse 34. Luke chapter 23 verse 34. Wathi ke uYesu, "Bawo baqolele kuba abayazi into abayenzayo." Bathi ke besabelana ngengubo zakhe benza amaqashiso. Jesus wathetha lamazwi uYesu esemnqamlezweni, wathi bawo baqolele kuba abayazi into abayenzayo. iBhayibhile lithi uYesu babembethile bamtyakatya. Lithi zilenkosi, he was brutally beaten. Hallelujah. Wayebethiwe ngendlela emangaliso. He was in pain. Glory to Jesus. Ebethwa uYesu engenatyala, ebethwa uYesu engenzanga nto. Alibonge igama lenkosi yethu Yesu. Hallelujah. Isono sakhe kukuba abe yikumkani yakwaJuda. Isono sakhe kukuba abe uthunyiwe nguyise ukuzohlangula ihlabathi. Alibonge igama lenkosi. Ekincwadi yeBhayibhile kwincwadi kaJohn chapter 3 verse 16, kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, uthe wanyama unyana wakhe ekuphela komzekelo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali kodwa babe nobomi obuphakade. Hallelujah. uYesu uluthando lukaThixo, uthando efezela thina. uYesu is the demonstration of God's love towards us. Alibonge igama lenkosi yethu Yesu. Ilizwi lenkosi usodwa ngabantu abasethi imimangaliso phambi kwabo. Usodwa ngabantu abathatha inyaniso phambi kwabo. Usodwa ngabantu abevusa abafileyo, evusa izikhwama, ephilisa abagulayo. Kodwa usodwa ngabantu abanjalo. Glory to Jesus. Uthi kaJesu uthi kubunyana womntu akazelanga ukuze aseve, kodwa uzele ukuze aseve anikele ngobomi bakhe for abantu abaninzi. Ilokho silapha namhlanje. Namhlanje simvethetha umangaliso. Ekhathini zobe lingalindelekanga. Ekhathini zobe lingalindelekanga. Babalike bakalukolo. Babalike bakwahusise. Ake yilethile ndiyakankanjela. Kodwa le ndoda ithi iphathile yathula. Ethi yabanjengemfu phambi kwabaphambi bayo. Yathula.
jonke wayena-withdrawa atitaka njengoba wenza eGomora wenza naseSodom sabalalisa abantu ngenxa yegazi lakhe kodwa wathi bakholele abekosaba kwenzeka. Glory to Jesus. Watetemaza ongalindelekanga nabo bamangalisa ukuba shabalule lo mntu eli shabalule lo mntu eli kanti abakwemisi abasenkabeni lokulungisa mna nawe abasenkabeni lokuthatha inyakazi zakho walunganisakhala abasenkabeni lokuthatha intlungu yakho wena ungabisavalanga. Glory to Jesus. Hallelujah. Thixo lenkosi wasithwala izono zethu ngomzimba ushathakapha walithwala ihlazo lethu. Namhlanje we are able to stand singabantwana bakaThixo sisithi siyo ngoba kukhona indoda eyalinazwayo on our behalf. Glory to Jesus. Kukhona umntu awajatshulwayo ngenxa yethu. Kukhona umntu awafaka endaweni yethu ukuze siphile. Uthi uPawulosi wabafela bonke abaphilayo ukuze bangabi saphilela bona kodwa baphilele yena owabafelayo. Bawa baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Ncwadi kaLuka chapter 23 verse 39. Ndingutata uMpoqi ndisindisiwe. Ngicela undifundele uchapter 39 uchapter 23 verse 39. Luka chapter 23 verse 39. Yena lokhu omnye wabenzi bobubi ababekhonyiwe wayemnyalisa esithi uma wena uguye uKristu zisindise nathi usisindise. Verse 40. Waphendula ke omnye wamkhalimela esithi akumoyiki na wena uThixo ukwakoku kugwetywa nje thina ke kunene sigwetywe ngobulungisa kuba samkela okufanele sakwenzayo kodwa yena lo akenzanga nto ingenawo. Wathi kuYesu uze undikhumbule Nkosi xa uthe weza usebukumkanini bakho. uYesu wathi kuye inene ndithi kuwe namhlanje uya kuba nam eparadesi. uYesu wathi kuye inene ndithi kuwe namhlanje uya kuba nam eparadesi. Apha siva indoda enguYesu isenza isithembiso esithethelela indoda eyaziwa ngomoni. Ngokwesiko lamaJuda ngokwenene indoda engumenzi wobubi ibithonywa eziphambanweni. uYesu namhlanje ufika kukho izange zibini ezigwetyelwe ukwenzakalo. Nawo ilizwi likaThixo kwincwadi kaMarko liyayithetha into yokuba wamiswa kunye nabenzi boba bizaphula imithetho. So ngamanye amazwi wabalelwa ekutheni uYesu sizaphula imithetho. Now nansi blanda isenziwa indoda engumoni ngethuba layo lokugqibela lokuthetheleleka. Ilizwi likaThixo kuverse 39 yathi le ndoda ukuba nguye uYesu sisindise. Le ndoda iva ihlokondiba labantu abangekho kwimeko ekuyo yona. Le ndoda iva amasoldathi anyelisa ngoYesu elithi izwi likaThixo yayiyinjongo yayo ukwenyelisa uYesu.
Now the situation yayo ayifani ne-situation akuyo lamadoda sezansi. Yibhlange enkulu eyenzileyo ukuthelekisa isimo sayo nabantu ekwesimo abangafani naso. Now nansi ke ngoku endaweni ndifuna siyibambe. Akanalizwi esaliphendula kuyo ifuse niyelisho. Ukhona ilevel kabangcwele apho ekukholweni, level of maturity apho uyazazi khona into yokuziphendula, into yothetha kuzo, ngoba ezinye zezinto ezisilimazayo ukuphendula apho bekungamelanga siphendule khona. Nakuvela indoda yesibini, kuvela indoda yesibini ithilakana nazinto ezimfihlelo zasekhaya. Kuvela indoda engumoni ibona into zasezulwini ithi awumonile nawe uThixo. Le ndoda indoda ibibalelwa njengoba isisihambe kodwa ibona imfihlelo zezulu. Ithi awumonile nawe uThixo ibese isenza inkonzo yokuguquka, inkonzo yokuvuma izono. Ithi mna ngilapha ngenxa yokwenza kwami. Ndoda sayijika ibhekisa kuYesu, imbona into yoba noba kuthiwo le ndoda sinayo emnqamlezweni yinkosi le. Ithi ngiyayibona isazabuza isabukumkanini bayo. Ithi inkosi ngidinga undikhumbule. Le ndoda ayithethi uba uYesu makayikhumbule ingumoni, kodwa inethi ngiyaqesha lobukumkani bakho. Oh, remember me. Ngiyaqesha lokuza kwakho ngoba iyambona into yokuba ihlangene nenkosi emnqamlezweni. Wayenza lula lento uYesu, wangayilandeli izono layo, wayinika inkululeko wathi namhlanje bathathamazi Yesu wathi namhlanje lento isetyenzelwa ifuna wena ungumoni unjalo. Wathi uvuma into yoba Nkosi ngimoni kodwa namhlanje ndiyadinga into yoba ngesebukumkanini. Uthi uYesu even today malibona igama lenkosi ilula nje kanjalo kuKristu wethu ukuze akukhulule. Uthi namhlanje nawe namhlanje uYesu yayiwafarisha le nceba, yayiwafarisha uYesu le. Uthi namhlanje yamkela nawe ukuhlala emkumkanini. Is dining with umoni ngenxa yoba uvumile ukuba Nkosi uyinkosi yamakhosi. uYesu ufuna namhlanje abantu abazawuvuma bathi Nkosi yebo noba ndingumoni kodwa wena yakuvuma inkosi. Inkosi yakuthembisa ithi ngaba nawe eparadesi baba. Yohane 19 verse 26. Yohane 19 verse 26. Yohane chapter 19 verse 26. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi ebemthanda emikhona. Uthi kuye unina, Nkosi nanko unyana wakho. Andule athi kumfundi lowo. iBhayibhile kule ndawo uYesu lixesha loba esemnqamlezweni. Then kwexesha loba esemnqamlezweni kukhona uMaria bayi-2 abantu endifuna uku-emphasize nje into yoba then nguMaria noYohane. Amen. Abekho abanye nje basekuthiwa abafundi abekho. Baye babaleka bayidedela indawo apho bekwenzeka khona isimo esi. Hallelujah. Then sibona umuntu ongumama okhona owayefeyile eEden but wahamba noYesu waze wafika emnqamlezweni. Amadoda onke ayemka wahamba wofikelela. There was a tree eyayisegadini eEden apho umuntu ongumama wafona khona phathweni kuzokwenzeka i-redemption. Wahamba noYesu wayefika khona, bafika sehamba nompostile wothando, wamtrust umpostile wothando uYesu, because I've seen that love can outsmart your reaction. Hallelujah. Bake babaleka ngokuPeter noJohn bengcwabeni, bacela fika engcwabeni noba uPeter wayegagamentu wayebaleka kakhulu wathi ukuthi uthando will always outmatch any action. Bafika wakholwa kuqala
John. Hallelujah. Nakaphutsha lokwendawo sibona kuyo sibuye kule ndakaphutsha lithi iBhayibhile nguMaria uthi thatha uyayiveza imessage Bible kathi wathi lo kusukela ngoku ngumama wakho iyayiveza futhi leBhayibhile kanye iyaveza kule kathi wayesele kumhlolokazi ngexesha uMaria wayesele engekho vele umyeni wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Umnikeza yenye yezinto eyayinikeza kwisalvation into ekuthiwa yiprovision. Hallelujah. Wakunikeza iprovision kule nsindiso ine because uthola kwesenopriso nokhulwa wakubule meko kuthiwa iprovision nje kafutshane nje imistake eyenziwayo nabantu babengayazi ukuthi baye kuYesu igazi lakhe liphalale for 7 times into yayithethi perfection. Now that uMaria selefikile nomuntu ongumama wayebalelwe njengomuntu wokuthi isono sangena kusetyenziswe yena but ukuphalala kwegazi kaYesu for 7 times ayenza yonke ya perfect ayabisakalo yasithi basenkalelo ayahambise convert kuthoma before ayafika wayenga yazi umuntu ongumama esinye sesono setsongo Adam Edeni sesoba ngumpriest kuye weza wayenga yazi sacrifice umuntu ongumama ebona kuTontata wayeqala ukuyibona emnqamlezweni kuKristu Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Uthatha lamazwi uthi nyana nako nyoko nako unyana amanye amazwi umnakekele wayithemba lento. Hallelujah. Alamazwi ebefuna kusizwe kathi uYesu waba sacrifice waphala legazi lakhe for 7 times for perfection. And I like it ukuthi noba laliphalela emzimbeni wakhe wonke but lalizocima yonke into ukuthi noba lo wayewile but umuntu okuthethwa naye ukuthethwa noJohn uthethwa with the very same person lona uqala xa uthixo wayi-addressa wa-address umuntu ongutata but this time around uzoqala xa semnqamlezweni a-address umuntu ongumama wayibamba le nto wathi ukuthi wayeyibambile before Peter wathi makwenzeke kumi ngokutsho kwakho wayeyibambe kwasekuqaleni isasizile ukuthi nangoku ayikho into zokuhlula into sizoyinikeza iside sizoyinikeza kumuntu ongumama this time around yiyo senqoba. Hallelujah. Okugqibela nje hallelujah. Hallelujah. Amen. Okugqibela nje enye into efuna ukuthi amen. Hallelujah. Nango unyana nango unyoko. Hallelujah. Umuntu weblessing sele kulilizwe leprovision umuntu weblessing ekumenze into. Amen. Kwakuthethe ngelosi nje senikezela umshumayelo lande kwakuthethe ngelosi yathi uzozala unyana nalo besemzala unyana nguye lona then xa ithethe ngelosi ithi uyabuza uMaria siyokwenzeka kanjani isonto wabuza nangapha naye uba siyokwenza kanjani umpriest welatala lithi iBhayibhile kuZekaria but wavalwa umlomo uZekaria akavalwa umlomo uMaria but babuza iquestion eyi-1 bayibuza kwingelosi eyi-1 kwathi ukuthi umuntu weblessing kanye wefavor ngeke umenze into isalvation isene-favor this time around. Matthew 27 verse 46. What in Matthew chapter 27 verse 46. Ngelo lokhu maluka ngelixa lesithoba wathanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi Eli Eli lama sabakathana okukuthi Thixo wam undishiye ngani na. Eli lama sabakathani okukuthi Thixo wam undishiya ngani na. Amen. Simzila lapha uYesu athi xa ibiza utatakhe athi bawo athi ndiyabulela kuba konke uhlala undenzela kona utsho ngokuyovusa indoda ethile ekuthiwa nguLazaro. Amen. Uthi mna nobawo siyinto enye. Amen. Athi
apho ndibheke kwibhayibhile kwaba kuyinto ayifake bayisukile kuyo. Haleluya. Lapho ilizwi lisithi bawo John chapter 19 verse 28. Oh, Jesus. What Yohane chapter 19 verse 28. Jesus. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinxaniwe. Lithi lapha iBhayibheli ngifuna nje ukungqina le nto ithetha ngomthathu arabana wayeshiya uYesu endihlale phansi. Amen. Lithi lapha iBhayibheli wasebonile uYesu bana everything yenzekile then wathetha amazwi wathi ndinxaniwe. Hallelujah.
ndifuna ukuyiveza bana uYesu wayenganxanelwanga into eselwayo njengamanzi. Amen. Hallelujah. He was meaning another thirst. Hallelujah. Being thirsty and dry in the spirit because something or someone has left him. Hallelujah. So uthetha amazwi Yesu uthi ndinxanelwe. The reason why ndisithi wayenganxanelwanga amanzi lana siwaselayo, it is because lithi iBhayibhile before ayofika emnqamlezweni maybe baye babona ubana igazi eseliphume kuye lininzi, then lithi they gave him a sour wine, which is something to drink, so that at least angabi dry. Hallelujah. But he refused. Hallelujah. Kungekapheli nehure singaphi sesithi uYesu ndinxaniwe. Then lithi iBhayibhile they gave him again. Hallelujah. Bafumisa isponge kwivinike ayikhona. Ayithi iBhayibhile bani uYesu wabesesela lithi bayibeka emlonyeni wakhe asivanga bana wayisela. Because i-thirst yawayenayo uYesu unqana wayenalo akululu unqano lamanzi. Hallelujah. There is the thirst overnight when you are about to give birth to something that is spiritual. That thirst, it can drive you crazy. Hallelujah. Sometimes you won't take your usual regular meals. Even if you are not fasting, that thirst will make you someone else. When someone is about to give birth in the spirit, there is a thirst. There's a thirst. Because in this case, Jesus was come to give birth to me and you. So he was thirsty. He was thirsty. As young man was on the Yesu, the pure man. No, Yesu, pure man. Jesus, hallelujah. Whoever drinks the word that I give you will never be thirsty. But Saint Jesus says, I am thirsty. It was not for the water. It was not for the water. It was not for the water. But there is another thirsty. Even it was the last day of the feast. Yes. What do you call you now? I don't know where. Now there's a group from bigger man. Hallelujah. But Saint Jesus, he said, I am thirsty. Hallelujah. He was not alone. When now, he was about to give birth. But in the when you are about to give birth of something of the spirit, the way you see things, it differs from to in the spirit. Hallelujah. There is a thirst here. If it's a God, if you go small and it's amen, it seems as if we surpass and we say that we are down the cool. Hallelujah. There is a thirst. There is a thirst. There is a thirst. It's the thirst of the spirit. Hallelujah. So sometimes you will feel guilty, you are not to commit to sin. You are about to give birth. Have mercy on us, O God. Have mercy Oh yes, Jesus. esithi dinganiwe uyasifanika ivinika. iBhayibhile wathetha amazwi uYesu kwincwadi kaJohn esithi kugqitywe. Hallelujah. uYesu uthatha la mazwi uthatha ngemfazwe ebeqale uYesu ehlangana nabantu
Yesu. Lithi iBhayibhile bafika kubo besala Yesu uPatrosi wakhupukela wayemphethe wahlaba wasika omnye endlebeni omnye wabo. iBhayibhile wathi Yesu lena imfasa kaTrosa liwe yekhele isela ihlale endaweni yayo. iBhayibhile walibuyisela uPatrosi ikhele. Hallelujah. Now sibone emnqamlezweni kuvela elinye ikhele. Hallelujah. Alivela elikhele uYesu akathethitho. Wavala umlomo uYesu nakhusha ikhele. Hallelujah. Ngoba uyawafa umenqamlezweni uyaqala phinde ayigqibe. Uyathatha uncwadi kaJoni uthi ayemafa ayemomeka ukalathaka aphanayo wathi bazawashaywa wahlelwa wachithwa kwempilo yabo uthi Yesu uphikile. Because khona abantu abalikhupha ikhele katabasi babadibase le-assignment abedlula phasi kwabantu bakho balihlabe nenceba futhi libonakale kanti i-assignment igqitile. Una mama ya maseto Yeah, you can. Luke chapter 23, Mola nesi anano sama Manonoya ni anano sele lebe anosa. Thank you, Holy Spirit. Verse 45. Nkosana move. Verse 46. Luke chapter 23 verse 46. Thank you, Jesus. Wathanduluka Yesu elikhulu Yesu wathi bawo
impilo waphuma umphefumulo. Lizwi lakho Thank you, Jesus. linguwe. Oh yes, Lord. Linamandla. Oh Jesus. Liyaphila. Hallelujah. Lingcwele. Yes, Jesus. Liqhakeza amadoda. Oh yes, Lord. Libambe ilwandle Thank you, Jesus. ukuba zingawugubungeli umhlaba. Oh yes, Lord. Izwi lakho Glory to Jesus. libambe isibhakabhaka Yes, Jesus. ukuze lingaweli Oh emhlabeni. yes, Jesus. Liyiqaphe yahlaba luhlupho. Hallelujah. Uhlukanisa umongo. Oh yes, Lord. Lilo elalikhona Thank you, Jesus. umhlaba wasekelwa Jesus. ngosantukhulu. Hallelujah. Uthithana kuqalekeni Oh yes, Lord. wakhona lizwi. Oh. Uthi wawukuthika wawukuyothika Hallelujah. lento esifunda kuyo amazwi okugqibela athethwa nguYesu. Uvula umlomo esemnqamlezweni evula okugqibela. Lithi iBhayibhile before abe uyawathetha la mazwi okugqibela kwaye kwenzeka into eyayikade khona, kodwa ngeli xesha ibisengesekho. Lithi iBhayibhile kwaye kwathi pha emva kwemini ngo-12 o'clock kwaqala ehlabathini kwamnyama. Lithi iBhayibhile kwabamnyama from 12 to 3 o'clock. Lithi iBhayibhile emva kwaba kuya kwamnyama kukhona isimanga esenzekayo. Nababekhona apha phansi komnqamlezo bemjongile uYesu, kodwa kukhona isimanga esaye senzeka. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kwaye kwenzeka Oh yes. kwathi kanti kukhona intempile Hallelujah. eyayibizwa ngoba yingcwele yengcwele. Oh yes, Jesus. Lithi iBhayibhile ngexesha uYesu esathule ngekaphethi, ngexesha kusabhizi kusemnyama. Lithi iBhayibhile kwaye kwaqhekeka intempile ebizwa ngoba yingcwele yengcwele. Lithi iBhayibhile kwakrazuka ikhoselo ladabuka kubini, ikhoselo laqanda phakathi. Mighty Jesus. Kwabe sekufukame ubumnyama ehlabathini. Thank you, Jesus. Kwathi kusokwenzeka yonke yaba kube mnyama, uJesu sathule. Into yabomnyama kufuneka yenzeke sekhona ukuze uba khona kuphinde kube khona ukukhanya. Ngoba lithi iBhayibhile ekuqaleni kwakumnyama ehlabathini, bese lithi iBhayibhile kwakuzala ubala, bese lithi iBhayibhile kwakungekho nto, kwakho indalo iyacinga ngoba lo
intempisi. Hallelujah. Sengathi uThixo mandibonise ukuthi unawo amandla mayiphekeke lento asengayo bakuqala le mandla baqala bubini tabile kuqala lomzimba kaKristu babakahlakahla isono sasemalo kasethula kwaka kuba sakuba khona uqala lokwezinto ukwakheka kwebandla bakanathi xa mthetha ngenyimini ndathi aligama lithathwe ngesihebhere elilithi bawo esandleni sakho ndiyawunikela umoya wakho athemahebhere xa ibiza athi ya okutsho ukuthi lone authorities olutsho ukuthi lona mandla atsho ukuthi lakhululayo wathatha amazwi Yesu amva koba luhlazibe lukhuselo wathi bawa emandleni wayamanda amandla amatha wathi kolokolo aphe emandleni ndinada amandla bawa namandleni akho ndiyawunika umoya uthi iBhayibhile yakhe yagcwalisa imbethe ehamba noJesu. Hallelujah. Bagabana ngu-Elijah ngexesha komile iphandazela imvula lithi iBhayibhile yakhe yagcwaliswa ngamandla kusiza imvula amandla kaThixo phezu kwayo yabaleka le ndoda ngoba amandla kaThixo obephezu kwakho enza izinto ezi-extraordinary. Lithi iBhayibhile wathi bawo emandleni akho awunikele moya kugcwala uNkulunkulu umoya wami uwele emandleni akho. Yebo bangibethile balithi iBhayibhile bambetha bayingabela inyama yakhe banetha bambetha kuvela amathambo kodwa wangenisako yazi I don't care ngoba bakayishala sinyama bantu kunento ufuna ke moya lakuwe sasale sakho ndiyawunikela moya. Ngeke sibeke ngawo sizothandaza bawa esandleni zakho ndiyawunikela umoya wami. Yonke into enikelwe esandleni sikaThixo inikelwe endaweni right. Yonke into ethi xa uyinikela uyinikele esandleni sikaThixo umoya asilonto awuyilahlanga. That is why uJesu wathi mna owami umoya ndizawubeka phansi ndiphinde ndiwuthathe. Ingoba wayeyazi uYesu ba xa unikele esandleni sikaThixo uzoba ne-access yophinde awubuyisele anto kwigama likaYesu. So ngoba sizothandaza rhala sibe nomthandazo wombulelo uba kanti uYesu wasithanda kangaka wathi undergo ipain enje ngenxa yethu, wathi undergo ukubethwa kungaka ngenxa yezono zethu, wadlula ezintweni ezinje ngenxa yethu cha. Ngoba noma wayenguwe wedwa wayesemhlabeni still akuzokwenzeka le process. Kwangekho into izawushintsha ngoba kuthiwa eyi-one umuntu emhlabeni. Ngoba yayingekho enye indlela umuntu awayenosindiswa ngayo. Kawudinge uThixo azimise nguThixo abe inhlawulelo yezono zethu. Faka sivule umlomo sibonge. Faka siyabonga emini egameni likaJesu waseNazaretha. Sikunika Nkosi udumo moya wenyaniso. Sikunika uzuko Thixo wethu ngegama likaJesu waseNazaretha.
Oh, Holy Jesus. Sibonga uthando lungaka osenzele lona. Sibonga incebe engaka owasenzela yona. Sibonga ukuthemba kwakho to the cross. Thixo wethu oyinywele. Enkosi Jesu kakhulu. Enkosi Jesu. Inhliziyo yethu yalincoma igama lakho. Inhliziyo yethu yakuphakamisa. Enkosi kakhulu Thixo wethu. Thank you for your love. Thank you for your grace. Thank you for your mercy. Thank you, Jesus. Wonderful Jesus. Asibongile mwenye. Sibongile Nkosi yamakhosi. Sibongile Dwala elimini. Sibongile Nkosi ephakemeyo. Thank you, Lord Jesus. Sibongile inyaniso epheleleyo. We thank you, Lord Jesus. We thank you, Lord Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you, Spirit of glory. We thank you, Father. Enkosi Thixo wethu. Enkosi wethu. Enkosi ephakemeyo. Enkosi enkulu. You are the hero to me. No other hero can take your place. No other hero can take your place. Oh Jesus, you are the hero to me. You are the hero. You are the hero to me. No other hero can take your place. No other hero can take your place. Just say something to God. Say something. Say something to God. Oh my Jesus. Oh Holy Ghost. Oh blessed Holy Spirit. Open your mouth and say something to your God. Akekuthixo onothembeka kanje. Sibongile moya ongcwele. Oh thank you Jesus. Akuncome uThixo olunge kangaka. Baba Thixo bakhohlakele kanje. Akuncome uJesu